Pamiarsa, Sanggar Seni Mario Bros, Desa Buduk, Mengwi, Badung, nyolahang reka sedana gelar sanga ring Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47. Tradisi perang api sane katah kamargiang ring desa inucap dados inspirasi ring sesolahan puniki. Tawur kasanga wantah pinaka pahan upacara sane kabuatang ring agama Hindu ring Bali. Upacara inucap wantah matetujon antuk nyayubin palemahan saking wesanan kaon. Ring sesolahan puniki, Sanggar Mario Bros ngabungang musikal kidung miwah pupuh sareng krawitan Bali. Tradisi perang api sane ketah kamargiang ring Desa Adat Buduk, Banjar Gunung miwah Banjar Uma Kepuh, dados inspirasi ring karya seni puniki. Kulkul taler pinaka pahan musikal sane nugesang perang api sane dinamis. Ngwigunayang krawitan Bali, ngicenin piteket sane kukuh, raris suaran kidung instrumen krawitan Bali, sida ngicenin kahanan sane unik, tur nyinahang kakukuhan miwah rasa jengah krama Bali ring sajeroning nampenin wesanan kaon. Dewi Suarini, Bali TV.